Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui mei theilana paloupui tuang e. Mark kabamv 3, karian 20 khou rui 21. Hei tangv Jisu rui kai tat kan the, khoutei meic kangdai guang kaduai dat tina kaniw rui tu khang sini kaganv mak khe. Meic nunc rui kamei mba the twna sa bammei tei kakaikhunhmei rui chulana kata kham khang tat pat the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei chai kaina guay thiu, aniu panty khou hei meic nunc khou ruina, nammei khou ruina, rupriang khou rui bai tap tapna lung ti thei, maansei gaanvsaekc rui kapi gay mak khe, mipu hei mipui hei ntang mak khe twna samei maansei peyna nai e. Kumna meic nunc ruina laalou makmei ni aniu ruina how e. Ai ruina nang ruina ganv khat khou suang bai tap tapna lungpui kan khou, taanvpui kan khou, ganv khat ruina kumna kakhan laaloumei tuang nai e. Asei tuang gaychamv khou duiliang kanmei khatni gayliang kanmei, tingkum lung khou passage pang khou duiliang kanmei akhat the. Karian kaneinamei tuang gospel the. Kumna khwan sini Jisu Khrista rui katuang taanv talou kanmei tuang khou tei gayna sa e. Samei kiu thu kamei katuang preaching khang, kamei ruina tikuak tigayloumei healing khang mpeyna khang kalung guna bammei ganv khou hei kakhang khatni kaziapmei nunc guay khang tu khang sin kaganv mak khe sa e. Nap tu chazang khang sin kaganv makmei maansei nunc ti hei mbamei chaklou bam the. Tabui zaeng khou rui lung gulang gulang bam tina mei nunc khang hei kumhmei khwan hei chupui kan khou kaikhunhmei guay ruina kata hei kham khang guang the sa e. Tabui swna meipu hei nap tu chazang khang sin kaganv makna meic nunc khang ta lung gulangna bammei hei tabui zaeng khou rui cho, kamei hei mba the twna sa bammei tabui zaeng khou rui cho twna Jisu Khrista ta kham guang the. Nguay, kamei hei mba laloumei kum, kamei hei meic nunc khou suang bai tap tap e, katuang thiak hei bai e. Kakaikhunhmei ta galou the, kapui rana ta lungc kandiu khang galou the, kapu kata zaucsin bammei Joseph tei thei kanmei tang, kapui rana ta maipui ta galou duna kaziap nunc guay ta duangna ta the. Kaziap nunc guay sini kha nimmei nunc, dikha kakhamei nunc kummei thei, zealot samei thu rih thaumei nunc heikummei maansei ta kaw lana kaziap nunc khang swna dinhpouh akhat ruina, nchamloumeipu khat ruina kum ta bam khwan e. Heikum tina meic nunc khang thu meipu hei bai tap tap e, mbamei kumna zauclou e. Kaniw guay nap tu chazang khang ni mak ge, kaniw kai mak ge, kaniw tuang meeting hall kani karuangpui bam mak ge. Tabui thiu swna tu zang bam tu cho, tabui thiu swna lungc bam tu cho, thay mak ge. Heikum tina beyond normal, normal kasuang karuh kumei di the, bai the. Heikum tina kamei hei mbameipu twna meic nunc na chaklou tuang the. Saint Catherine of Siena rui sini katei hei mad lover sa e. Nzianlang nzianlam khou mbamei tu, nzian bamei tu, ganv khat ta kadanv khang lung gulangpui kan khou, kakhatlangpui kan khou mbamei tuang ramziangna naimeipu e. Jisu Khrista hei aniu ta nzianmei ruina, kadanvmei ruina, ganv kathuicna khou aniu khang rui mbana nzian bam e twmei tei aniu muhlou rui khou, nchumhmei khou, zauzian khou, khatni tikuak tigayloumei khou, swmlou nianmei nunc, ryanra ryanriumei nunc khang kamei rui nzian hakna nzian bam e twmei tei muhlou rui khou, nziandiakmei guay thiu, Khrista thei laymei guay ta ni bai tap tapna lung khang kaw e. Aniu ni normal khang suang katina karuh khatna lung khang aniu guay ta kawpui tuang the. Kumna ganv sini aniu hei normal khang suang kawna lung khang thu kung e twpui zaeng khou rui cho di thei, mi kandih khou hei corruption rui padik e, kai howlou tumei guay rui padik e, kummei thei guat tumei ruina padik e. Guat tu guat zangna corruption tina kati tina tii patmei nu de, kacha de, o kum de twmei tuang khou aniu guayna mpeyna kakhatlou bam e tiki, Jisu Khrista aniu ta nzian chang nzianmei Ravguangc ruina thu aniu guay tei hei kaw bam e. Ganv kathuicna khou heikumna aniu ni kamei rui samei tei chulou e thei, kamei rui taanvmei tei katin sini taanv pat ngammei thei, beyond normal khou aniu ni taanv ngam puni de twmei tei. Sei hei Jisu Khrista ruina meic guayna khang katuang gaychamv khou ruina aniu guay khou tithay dat pui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou phuamling khang, Ravguangc khang, meic nunc khang gay kandiu khang kamei ruina lungning daina tiipatmei sw diu. Tabui cho tiki Abraham tei hei mbameipu twna kawlou e. Moses ta ni mbameipu kawlou e. Kumna meic baihbaihmei ta ni mbamei kawlou e. Saint kaguay ta ni kumna mbamei ta ni salou de. Tabui zaeng khou rui kaniw guay normal khang suang mbuna lung tipui zaeng khou rui e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.